Hnub no yog ib hnub uas pos pos huab tshaj plaws na tsoom saib sawv daws. Tau peb hnub no kuv qhov tshav naum qub ces piam thiab puas thiab lawv muab kaw lawm ces tsis tau los ntsib nej li. Tsuas yog muab tshooj tshiab no rov qab coj los yees yees tam tau tam tshooj qub xwb. Tab sis ua tshooj qub thiab tshooj tshiab ces hais qhia kiag rau nej hais tias nws yeej sib txawv deb li na yom, nws yeej sib txawv deb li. Ces qhov YouTube nres no ces hais meej kiag hais ib lo lus piv txwv piv zias mus rau qhov hais tias nyob rau ntawm yus tus kheej lossis yus lub caij nyoog lub siab ntsws ces yus tos npaum nkaus li ib tug me ab mos liab noj mis tos leej niam leej txiv, tos leej niam no na. Qhov khuv xim thiab qhov uas nyuaj ces nws nyuaj npaum li ntawd na. Thiab qhov yus nco na, qhov yus nco ces nco npaum nkaus li tus me nyuam mos liab es nws nco nws niam lub mis ntag. Mas khuv xim tshaj, xyov cia twb tau yog tsib hnub los yog rau hnub hnub no lawm. Ces tag kis ib hnub suav dhau ib hnub mas mloog ntev tshaj plaws li thiab. Lawv kuj hais tias lawv muab kaw li yog xya hnub no tab sis cas kuv mloog tos ntev tiag tiag li tos tsis tau li na. Ces thiaj li los muab hais ib lo lus piv zias hais tias tos npaum me ab tos niam mis noj mas tsis pom qab yuav ua cas kiag li thiab yom. Vim rau qhov tias yus kheev muaj yus kheev tso li ntawd, yus kheev tso li ntawd yus kuj kheev pom tau hais tias muaj nyiaj tuaj hauv no ces nres nrheev li uas tau muaj tsib rau hnub no ces zoo nkaus li tsis pom dab tsi li lawm thiab no ces zoo nkaus ua rau yus kuj nyuaj siab thiab, ua rau yus tias ntshe kuv qhov no ces ntshe txawm tas li no los yog li cas lauj no ces yus kuj nyuaj nyuaj siab thiab txhawj txhawj tshaj plaws li na. Es tsuas yog los muab tham ob peb lo lus dawb lus do li no rau nej. Kuv kuj ua tau ib tug tshiab tab sis tus tshiab no ces neeg tseem tsis tau coob na. Es nej tsoom saib sawv daws nej tus twg ho pom los thiab kuv cov qub phooj ywg, kuv cov phooj ywg ib txwm nyob nyob rau hauv qhov kuv tshooj dhau los, lossis yog cov tshiab, tsis hais cov tshiab cov qub los nej los pom tshooj tshiab sau tias Thoj Xyooj no yom. Kuv muaj daim duab profile puag kuv tus me ab tub wb hnav lub tsho daj daj. Nej ho los pab txhawb nqa tiv tam pub rau kuv txhua txhua tus thiab. Nej nias lub tswb tsa taub teg rau nias lub tswb rau es kom nws ho tiv tam kuv thiab kom kuv ho tau subscribe thiab pub rau kuv thiab. Phwj qhov tias tom ntej yog lawv ho tso qhov qub lawm los rov qab ua txuas mus ntxiv, ho yog tias lawv tsis tso los thiaj li ho muaj tshooj tshiab no los tso rau peb sawv daws tau sib paub sib pom, tau sib caum na ib tsoom saib sawv daws. Ces hnub no kuj tsis xav hais tias hnub no kuj ua mus me ntsis hauj lwm mus nrhiav liaj nrhiav teb ua no yom. Tab sis txiv kuj ntsaim kuj hais tias yuav txog caij txog nyoog qhov wb yuav mus ua wb txoj hauj lwm lawm no ces ntshe tej zaum hnub no wb yuav mus ua ntaub ua ntawv na. Zoo rau hnub tshiab na ib tsoom phooj ywg thiab cov niam cov txiv txhua leej txhua tus yom. Hnub no ces nim no kuv tus txiv tsev yuav coj txiv kuj ntsaim pais ua ntaub ntawv pub tom roob nyuj yom. No ces twb yog 8 moos na, 8 moos ces nyaj lawv tuaj qhaub kas los yog lawv tuaj ua hauj lwm thiab yom. Ces kuv tus txiv tsev yuav coj yawg kuj ntsaim pais ua yawg kuj ntsaim cov ntaub ntawv, yawg kuj ntsaim kuj los yuav tau ib xyoos thiab yom. Ces yuav mus khiav ntaub ntawv tim nais npab thiab khiav ntaub ntawv tom kuj tom roob nyuj tib si. Tas los ces ntshe nkawd yuav mus ua txiv kuj ntsaim cov ntaub ntawv pub nram Vias thiab. Tus txiv tsev cas los ua zoo nraug ntxiag mus. Tsuas yog ua kom luag tej pom dheev los luag tej tias ntawd na. Nyaj neb tsis mus tom toom kev lev no pom. Yog pom, ua zoo nraug ntxiag nyaj neb tsis mus tom toom kev lev os. Luag lam mus na, laus lawm, luag tsis yog tsis plaub hau kom tsis thaum lawv tseem hais yus ces lawv tseem khib yus kawg, yus ntsia cas zoo nraug ib thawj xwb. Twb tsis muaj plaub hau ntsis li los tseem ntsis ib co tsa nkaus. Yus kua ces tsis ntsis los os. Ntsis plaub hau zoo nraug ntxiag, tab mas hwj txwv ntsuab xiab. Txhob sawv nyaj ko, pom koj qhov mlos saum tiaj hau saum no qhov koj khaum taub hau. Ntsej muag kauv txoom tas li. Kuv los, txiv Kaim tuaj sav. Kuv mus, wb yuav coj, wb yuav mus ua ntaub ntawv tom ua roob nyuj. Zaum no, zaum no, zaum no. Thoj tu cev. Tsuav tuaj txog ntua. Hnov kiag lawv tias lawv mus ib txoj hauj lwm xwb yus siv mus kiag tsam li tab kaum lawv koj lub siab xav na. Yog, txhob paub paub cai mas txiv tub mas hais ncaj qha. Hais tsis yog txiv Kaim yog, nug kiag tias yuav mus dab tsi los ob yog nws mus hauj lwm ces tsam nws tsis khoom nrog yus tham pem na yom, ces kuj mus tsev yom. Koj tseem nyob ib tsam cas lawv yuav maj mus hauj lwm ne. Yog koj tsis muaj ntawd ces koj tseem paub tab tshaj kuv. Kuv nyob tsis khe, kuv paub mas mus cuav zos nws ces mus zov nws nkaum nws tas hnub kiag. Kuv mas kuv coj ntawd. Kuv qhia koj txhob kawm os. Qhia koj txhob kawm. Kuv qhia koj, koj txhob kawm. Kawm kiag os thoj tsis tau kev mus. Dab xab yom tsis kam yog nws muaj hauj lwm ces yus yeej kawg pais tsev, ib chim nws tsis muaj hauj lwm los ces yus mam nrog nws tham yom. Poob haus tag no. Koj pheej coj mus ua tsi ntawd koj? Xyov tiag, yeej xav tias wb mus tom roob nyuj thaub qab tab sis mas wb loj dhau ya. Mus tau ntej. Mus tau tas no. Xaiv lwm ua los? Hlob Xaiv lwm ua los? Ua neeb kho ua neeb sab nyaj, puas tua npua peb noj a? Tua npua no. Ua, tua npua no, cia kom ib pliag kuv tsis tau paub na, xyov puas hlob ua neeb sai los ua neeb ntev a? Ntev los? Ua, yog li ntawd ntxim li ntev loo kom nqaij siav mas tuaj, yuav tuaj cuav zos noj mov thiab. Kuv txiv thiab los? Twb tsis hais peb cas mus a? Hais yus paub mas yus thiaj mus as. Yus hais txog yus, yus mus dab tsi, luag ua dab roog, luag ci nqaij noj na yom. Ces yog no ces tsam luag ua tsis hu yus na, ces tsis hu yus yus kuj txhob mus. Yog kuv lam tso dag koj xwb os, koj txhob kawm thiab, koj txhob xyaum thiab, koj ua li kuv hais koj txhob ua li kuv ua thiab. Mas zoo no na, yog ua neeb li no no ces ua kuv yog hais txog lawm no ces kuj tsam li tsis muaj neeg saib neeb kuj mus thiab. Yog tias ua neeb kho no ces yog tsis hais ces tej zaum tsis mus. Yog ua neeb saib no ces tsam ib chim ho muaj mob muaj nkeeg li cas ces yuav tau mus thiab no. Rau qhov tias yog ua neeb kho no ces mus ces yog lawv tsis hais ces luag cia li xav hais tias yus li no ntshe yus nqhis kua zaub tsuag rau lawm, yus nqaij na. Ua neeb saib mas yuav tau mus sib pab, tsam ib chim ho muaj mob muaj nkeeg lawm, ho ntxhov siab lawm, yuav tau mus zov neeb thiab thaiv neeb saib neeb. Kuv lam hais ntawd koj xwb, kuv twb tsis txawj thaiv neeb. Txiv neeb muab xua los ces kuv tsis paub li as. Ces kuv tias, kuv yeej tias, xyov pog ntsia zoo, kuv tsis paub neeb na, kuv tsis paub lus neeb na no. Pab es yus txiv mus xwm ua tus noj mov tawg niag rau pab npliam, yus tas thiab no, ntoo nab tias txiv mus xwm kam nab tuav no, nej xob yoog tias rau peb mus tuav no, txiv mus xwm cem rau pab npliam. Thaum ntawd koj tau los hais, nws tej ua neb mas nws qhaiv kom luag kom ceev, tso tuaj thov luag ua neeb tso ua nws ntawd thiab. Ua cas mas, ntshe ua yawg mus xwm xav tsam lawm, xiam thaj xav tsam ua yog. Tha ma da los yuav tau thaiv kom zoo thiab tau txhob cia luag poob rooj neeb, poob tsis tau. Kev dab kev qhua kev ua yaig mas tus hlwb sawv los yeej nrhiav tus khov thiab, nrhiav tus kom txawj thiab khov thiab. Peb cov no lam loj mus no kab ntug mus no tab sis mas mus thaiv neeb kiag no ces yus tsis tau paub ces tsam ib chim yus ho siv coj muab txiv neeb tsawm dhau txiv neeb hov dhau lub rooj ua nrad thiab no ne yog. Peb cov loj mas ncaj tias cov zog nyav nchav na, paj paws txiv neeb mas xuam ntau mas cov txawj neeb mas tsis loj heev na. Cov txawj neeb ces xuam ntau yog cov ib yeej laus zog lawm nqaij tawv laus zog lawm na, ces cov no ces sib heev rau peb na, ces nqa ces ua dhau rooj neeb thiab no na. Ces kuv twb tsis tau txawj ua hwj sawv, kuv ces yog yuav hais tias twb tsis tau tsim txiaj na, tsis kam na, tsis tau tsim txiaj mas vim li cas neeb tsis tau txawj thaiv ne. Kuv mas txawj tsim txiaj qhov tias pab poj niam ua zaub xwb. Pab poj niam hauj lwm poj niam mas kuv pab tau, tab sis thiab pab thaum lub sij hawm pw ua ke, kuv pab tau ob qho no xwb. Thiab kuv pab nthe tau me tub me nyuam kom tsim txiaj, txhob kov ris kov txuas tsam ib chim tus yau tsis paub tab mus muab luag tus tsuav. Ces kuv tsis cob riam rau kuv cov me nyuam. Ho kuv tej me tub me ntxhais los kuv tias me tub tsis txhob mus los ntoo tsam ib chim ntoo nplua nplua, lub caij no los nag lawm poob ntoo na. Thaum poob ntoo lawm niam thiab txiv tseev hais tias nim no muab kiag ib sab zoo zoo los hloov los hloov tsis tau na, yuav tau sab das na. Kuv niaj hnub cem kuv cov nyuam, koj ntsia, tau ib sim neej kuv yeej tsis muaj plaub muaj ntug tuaj li, kuv yeej nthe kuv cov nyuam tas li. Yog xav phob li tias mus txhoj khuab laus ntoo lwm yam yuav poob qhov ub qhov no ces kuv yeej muab, kuv khoo tau lawm. Tiam sis yog tshaj qhov ntawd, kuv mas kuv ntshai cov tub hluas li Voom thiab Roos lawm. Tam sim no yus tseem txom txom nyem li no na, lawv pheej niaj hmo niaj hmo mus yuav tias me tub, txhob mus ua si mog, yus niam yus txiv tseem txom nyem os, peb tseem txom nyem os, tsam ib chim ho mus nim no txob plaub txhaum plaub rau luag tej ntxhais ces thaum no tsis muaj nyiaj kho luag lossis tsis muaj nyiaj mus yuav poj niam rau nej os. Ces niaj hnub no kuv twb tseem hais no rau lawv tas li. Ces qhov no ces nim no yog thaum txob lawm los yeej tsis ntshai thiab, vim rau tias plaub dawb, plaub dawb xwb tsis yog plaub dub puas yog? Plaub dawb xwb, plaub nkauj nraug yuav sib yuav ua txij ua nkawm xwb tsis yog plaub dub ces tsis ntshai thiab. Tab sis mas yus tseem txom txom nyem, ces yuav tau tus nyab los los yog tsam ib pliag tus nyab nyob tsis tau. Qhov nyob tsis tau mas yog cas yus txom nyem dhau yus noj mov tsis xwm ib pluag mov, noj mov li ua no qaib haus dej xwb. Ces yog no ces zoo nkaus li txom nyem heev, tsam tej me nyab los nrog yus nyob tsis tau, nrog tej yuav tsis tau tej tub no na. Pw tej txaj chaw phem phem, lossis yog lam pw hauv av thiab vaj tse ti ti sw sw, tsam nyab lawv tsam mus tham ncaj luag tej ua ntxhais, luag tej muaj muaj lub neej zoo zoo, luag tsev nplua nplua, ua tas kab lus xwb. Ces los txog nrog yus nyob tej tsev pam av no ces luag tsis paub nyob no na. Niaj hnub no mas kuv nthe kuv ob tug me nyuam mas kuv nthe li no. Cov me aiv no ces kuv nthe kom txhob txhoj puab, ntxhub ntxhua phiab. Kuv nthe kom txhob txhoj puab kom txhob nrug kuv lub qhov muag. Voos thiab Roos nkawd ces kuv kuj qhia qhia li ntawd rau, tab sis mas kuv muab ntsuas kiag, Tau kuv cheem tsis tau los thaum ub kuv yuav poj niam los ntxov, kuv 14 xyoo ne, nce hlo 15 yom, ces kuv yuav koj nyab ces kuv muab xav, kuv twb tham tham nkauj tau ib xyoos mas yuav nyab. Muab xav, cas thaum ub kuv mus tham nkauj nkaus kuv phob zoo nkaus tsis txwv kuv suab a na. Kuv phob twb tsis hais kuv, zaum no kuv mus hais kuv cov tub dab tsi, nws loj lawm, tsam nws muaj ib qho tooj tooj kas hluas nkauj thiab na yom. Nws muaj ib lub siab nco nco nkauj nyiam nyiam hluas nkauj lawm, tsam nws yus nyob yus nws mus kawm ntawv, nws twb nrog hluas nkauj ua phooj ua ywg zoo zoo na, nkawd twb cog lus tias ib tsam nkawd tuaj sib ntsib no ne. Puas yog a? Ces koj tsis muaj tib lo lus tias me tub, mus zoo saib na, aub tsiv tsiv, tsam aub lam dhia tuaj tos yus, aub tuaj txhob khiav lawm, aub tuaj mas tiv qawv nthos pas nplawm aub xwb, khiav ces aub caum tos yus na. Mus nrog luag tej ntxhais nyob yus txom txom nyem, txhob ua dog ua dig rau luag tej ntxhais lauj, tsam ib chim luag muab rau, luag muab yus nplua lauj, luag muab yuam yuav yus, yus ho txom txom nyem, luag tej ntxhais ho nyob tsis tau lauj, luag tej ntxhais txom nyem lauj. Kuv nthe qhov no xwb. Li ntawd xwb tiag, kev qhia qhia me nyuam yog, tab sis yog thaum me nyuam coj los ces yus tias me tub, tsis yog ntawm koj, yog tub mas xuam ntau me nyuam tub hluas mas lawv tsis paub txiv kais os. Lawv coj los ya ntxiag txog mus kaum no ces lawv hu tias, sawv, kuv coj nyab los no ces, ua me tub, koj coj nyab los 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 nram qhov rooj tag los no yog puas yog? Los nram qhov rooj tag los no ces tub tseem tau coj nram qhov rooj tag lawm, puas yog? Los tsis tau lub qhov rooj txuas thiab no kev cai os. Ces thaum ntawd ces lub caij no peb cov qaib los tuag tas thiab, xyov ua cas muaj qaib dib thiab yom, khi qaib dib na yom, ntog nkaus qaib dib los lwm me tub me nyab, puas yog? Ces li ntawd xwb, kuv mus hais txiv kuj ntsais tsam wb mus ua ntaub ntawv thiab. Ces ib chim ib pliag wb los lawm peb mam tham pem dua. Uncle, npaj mus.